Thei zat ning aw. Sikbel teng tawh na siamah mai liak lua. Siamah San Lun in itna in pia. Buhsi hong huansak in ah, an tui a khit laitak hi, lungdam mahmah ei, siamah nuan huansa khong kine ding. Hampha kisa mahmah ung ei, itna in pia ung te. Itna in pia pen, itna i tak ciang, itna nei pen, amah, amah thanuam in ah, nasep siam kizen in ah, lunghimawh in ah. Hong tun a kipan tawlnga vet lo. Tawldam kei ni teh na om in ci ta leng. Sem teitei. Na khempeuh etteh tak mahmah siamah San. Pi ei, thupi lua. Min siate khong, siamahte khong, a nuansa ne sak ci leng ko bere, siamahte a nuansa khong kine hi. Mi a tawh kibang lo hamphatna kingah hi ei. Hong hul in ci ei. Hih alhamte maw. Hul baih lua. Tatau kiu. Na huan bangbang lim pek man ci ei. Kum bangzah hiam khatte bel a kihuan ngei lo i ciang maw. Tua hi ve, kei bang le sem thei nawn lo ding lo maw, sem sesep na ciang. Hong zahtak ngiat ing, thupi hong sa lua ing.